ta rekonosé ku tin akshonnan ku por a kana mas mihó i lihé pa nos por tabatin mas progreso riba e spitnan deseá. Esaki mas bien tin di haber ku sea falta di sèn o falta di ekspertonan riba sierto áreanan spesífiko pa kumpli ku e tareanan. Por ehèmpel, Kòrsou ta pendiente ainda pa haña 30 miyon for di Hulanda pa invertí den digitalisashon i edifisionan di enseñansa. Pero te ainda Kòrsou no haña esei. Ke men, si esei no yega, naturalmente tin aktividatnan ku no por tuma lugá i sigur no na e speed deseá. Un otro ehèmpel ta hecho ku ta dura mas largu ku loke ta spera pa tuma desishonnan den e aparato gubernamental. Esaki ta debí na e kapasidat hurídiko, esta e kantidat di hende pa atendé ku e lei ta limitá i gobièrnu di Kòrsou tin e obligashon pa mantené su mes na lei i no por pone esaki na un banda pa asina yega na resultado mas lihé. Apesar di tur retonan, esaki no ta motibu pa Kòrsou para ketu. P'esei no por aseptá e kondishonnan di Hulanda sin mas tampoko, paso ku ayudo finansiero òf profeshonalnan por a evitá ku kondishonnan ta yega na un punto sin salida, òf manera nan ta bisa na ingles, un punto di take it or leave it. Ta hopi importante pa sinta na mesa ku Hulanda pa mustra importansha di kada trayekto separá i pa definí kiko por logra, kiko ta Kòrsou su prioridatnan i den kuantu tempu por logra esaki konforme nos leinan pa asina yega na éksito.